Wäa es aula moodich to Kjoakj jekomen vondoag? Qué bueno, daut freit mie to hieren. Un dee, wäa nich sent, ekj hop, dee foaren weens moodich wajch. Soo. Wie haben ons aul mearere Froagen bekjikjt von däm Katechismus un haben ons met de Bibel äwalajcht, waut sajcht de Froag un waut sajcht Gott? Waut sajcht de Bibel? Un wie haben väaje Sindach ons bekjikjt, Jesus storf un dee bleef nich em Grauf, dee stunt vom Doot opp. Un vondoag es de Thema, de vieede Thema von de Radunk un de Rajchtfoadjunk. Soo, wie wellen ons vondoag wada fief Froagen bekjikjen un ons de Bibel holen un bestädjen, waut sajcht de Bibel von dit. Soo, de ieeschte Froag, waut wie haben vondoag es, un wäa emma soo een Pluma un Papia haft, schrieft junt dit wellich opp. Daut jie lota enne Wäakj daut emol äwakjikjen fa junt selfst. De Froagen, dee hieren sikj bie ons bät äwareen un de Varschen, daut hieet sikj bie ons aus wan dis Varsch dolla bie de aundre Froag biepaust. Doawäajen es daut fein, schrieft junt daut wellich opp un got daut tus noch eemol äwa. Daut es väl perseenlicha, wan du daut selfst tus aum Stellen deist, tweschen die un Gott, mol äwalajen, waut wia Jesus werkjlich. Soo de ieeschte Froag, waut wie ons wellen vondoag bekjikjen, es, woo kjenn wie de Radunk kjrieen? Un doatoo well wie läsen Markus Kapitel 1, Varsch 15. Un daut sajcht doa soo, Markus 1, 15, sajcht Johanes de Deepa, dee sajcht doa: De Tiet es jekomen un daut Rikj Gottes es hia. Kjieet om un jleeft aun daut Evangelium. Soo, wan wie ons de Froag froagen, woo kjenn wie Radunk kjrieen, es aun daut Evangelium jleewen. Johanes de Deepa säd daut, waut dee deepen deed, jleeft aun daut Evangelium. Un waut es daut Evangelium? Daut sent de Wieed, waut Jesus opp Ieed vetalen deed. Daut es daut Wuat Gottes. Wan wie de vea Evangeliumsbieekja läsen, daut es gaunz Jesus siene Läwenstiet. Un dan sajcht Johanes, jleeft daut. Daut es bloos du auleen, waut daut kaun jleewen ooda waut daut nich brukt jleewen. Aposteljeschicht 16, Varsch 31. Sajcht daut soo dit. See säden to am: Jleew aun dän Harn Jesus Christus, dan woascht du un diene Famielje seelich. Soo, dit es de Maun, waut Paulus kjemt ut daut Jefenkjnis rut. Un dis Soldot, dee sajcht: Waut mott ekj doonen, toom daut ekj daut eewje Läwen kjrie? Un Paulus sajcht to dän: Jleew aun dän Harn Jesus Christus. Waut Jesus haft jedonen aum Kjriez, daut Opfa, waut hee haft vollbrocht, daut saust du jleewen. Un dan sajcht hee doa, waut mie sea interessaunt es un waut ekj sea jlikj, daut hee sajcht doa: Dan woascht du seelich, oba nich bloos du. Un dit es fa de Vodasch. Hee sajcht: Dan woascht du seelich un diene Famielje. Waut fa eene groote Roll de Vodasch em Heim spälen, vejät wie väl. Wan wie de Seelichkjeit aunnämen aun Jesus Christus, diene Famielje woat diene Footstaupen nogonen. Helt sikj jlikj, wua du jeist, oba diene Kjinja, dee woaren oppkjikjen no dee Dad. Un daut es waut Paulus to dän sajcht. Hee sajcht: Woo kjenn wie de Radunk kjrieen? Jleew aun Jesus. Daut waut Jesus deed, daut woa wie jleewen. Efeesa 2, Varsch 8 un 9. Woa wie ons de Varschen läsen. Daut sajcht doa, Efeesa 2, Varsch 8 un 9: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Weet jie, daut wie de Radunk kjrieen, daut es de lautre Jnod Gottes. Wan de Jnod doa nich wia, Gott siene Jnod wia, dan haud wie kjeene Radunk. Daut haud Gott sikj soo utjedocht, daut Jesus sull stoawen un doaderch wie kjennen Radunk kjrieen. Du kaust to diene Radunk nuscht doonen. Du kaust dee fa die aunnämen, perseenlich fa die, un jleewen, waut Jesus deed. Oba de Radunk, waut Gott veschaufen haft, kaust du nich een bät to doonen. Daut sajcht doa soo, daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Weet jie, daut wudd nuscht aunhoolen, wan daut ut Woakjen wia, daut wie jerat worden, wie deeden soo väl Goodet, wäajen doa sent eenje, dee doonen een bät mea Goodet aus aundre. Un dan wudden dee sikj lowen kjennen. Wie han Woakjen, wan wie ieescht jerat sent. Wie proowen nich met onse Woakjen de Radunk to vedeenen, wäajen daut halpt nuscht. Doa es nuscht, waut wie kjennen doonen fa de Radunk. Sest nich aus daut fa die aunnämen. Un de Froag es, wan du hast de Radunk aunjenomen, wäm hast daut aul jesajcht, waut daut uk fält? Ekj weet, wie hia bennen, ekj kjikj mol soo aula, wie han de Radunk kloa. Wie han Jesus sienen Erleesungsplon fa ons kloa. Oba wäm hast daut aul jesajcht, daut dee daut uk kaun kjrieen? Daut es de Froag aun mie un die vondoag. De tweede Froag, waut wie wellen froagen, es: Waut es de radenda Gloowen? Un doatoo woa wie Johanes 14, Varsch 6 läsen. Daut sajcht doa: Jesus säd to am: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda, buta derch mie. Wie hauden ons een poa Teemasch ea bekjikjt, daut Sind fieet toom Doot. Adam haud jesindicht un daut wia de physische Doot, waut aule Menschen beläwen. Un dan sajcht daut hia soo, daut Jesus selfst säd: Ekj sie de Wajch. Ekj sie de Woarheit. Un ekj sie daut Läwen. Daut es daut Jäajendeel von Doot. Un wie grulen ons aula fa dän Doot. Veleicht nich nom Doot, wäajen wie weeten, wua wie hangonen, oba krakjt fa dän Doot. Ekj jleew, wie kjennen aula toostonen un sajen, fa dän Moment hab ekj Angst. Oba Jesus sajcht, no däm, wan wie daut jleewen, woa wie läwen. Un ekj jleich daut, waut dee sajcht: Ekj sie de Woarheit. Wan du aunwoascht, daut irjentwäa haft die schentlich väajeloagen, jleichst dän Mensch noch emol? Nich soo, nä? Wan wie aun Jesus jleewen un vollet Vetruen aun Jesus haben, dee woat ons nich väaleajen. Jesus sajcht, daut hee es de Woarheit. Un wie wellen aun de Woarheit henjen. Wie wellen dee nich loosloten, wan wie dee eemol haben to hoolen jekjräajen. Reema 10, Varsch 10 sajcht: Wäa von Hoaten jleeft, woat jerajcht. Un wäa met de Mul bekjant, woat seelich. Soo, wan de Froag es, waut es de radenda Gloowen? Daut es, daut du met dien Mul bekjanst, daut du ut die selfst kaust nich de Radunk vedeenen. Daut es bloos Jesus, waut daut haft jedonen fa die. Du steist daut too, daut daut es Sind, waut dien Läwen vedoaft. un du bekjanst met dien Mul, daut Jesus Christus auleen es Har. Wan du daut noch nich jedonen hast, waut helt die opp? Un krakjt de Froag, wan du daut aul jedonen hast, waut helt die opp von Menschen daut mettodeelen? Sent Menschenforcht, waut die fält loos-to-loten? Von gonen prädjen en de diestre Welt, daut doa es Radunk, waut wie bloos brucken aunnämen, dee es doa aul. Well wie ons dit froagen? Wäa von Hoaten jleeft, gaunz von deep em Hoaten, du steist doa too un bekjanst met dien Mul: Ekj jleew aun Jesus un de Radunk, waut hee haft veschauft. Hebräa 11, Varsch 6. Hebräa 11, Varsch 6 sajcht et dit: Oba onen Gloowen es daut onmäajlich, Gott to jefaulen. Wäa no Gott komen well, mott jleewen, daut hee es, un daut hee dee beloont, dee am iernstlich sieekjen. Wan wie de Froag froagen, waut es de radenda Gloowen? Daut es bloos jleewen aun daut Evangelium. Wäajen de Varsch sajcht ons, onen Gloowen, wan du nich Gloowen hast, dan es daut onmäajlich. Woo schwoa es daut to jleewen? Un ekj weet, daut ons dietsche Ea, ekj jleew jo, es soo utjebottert, daut du frajchst irjentwäm irjentwaut un dan sajcht hee: "Ekj jleew jo." Daut es nich von waut daut hia soo rät. Daut es nich bloos veleicht. No, daut es tweschen die un Gott perseenlich, daut du steist doatoo: "Ekj jleew daut." Wäajen daut sajcht hia, onen Gloowen es daut onmäajlich, Gott to jefaulen. Doa mott Gloowen sennen. Un ekj weet, daut ekj hab foaken Zeichnis jehieet von Menschen, waut doa sajen, dee han sikj bekjieet un dee han et jejleeft. Oba dan poa Joa lota, dan mau eemol motten dee sikj froagen: "Jleew ekj daut noch emma? Jleew ekj daut noch emma, waut ekj ha dan jejleeft?" Daut es aule Dach de Entscheidunk nämen. Ekj jleew, waut Jesus haft jedonen fa mie, un ekj sto doatoo, daut onen dän sent wie veloaren. Jakobus 2, Varsch 17 sajcht: "Soo es daut uk met een Gloowen. Wan dee nich Woakjen haft, es dee doot." Un mie foll Obram Hiebert siene Bootschoft bie, waut dee een Stoot trigj haud. Gloowen un Woakjen, sajcht hee, dee sent gonen aunda. Un wie han ons de latste Tiet ea noch soo denkjen jehalten, aus wan een Mensch sajcht to die: "Ekj sie een Christ", dan sajcht hee dän: "Ekj woa ieescht mol kjikjen, aus daut soo es." Ekj woa nich bloos fuaz rannen un sajen: "Daut es een Christ, daut es een Christ, dee haft sikj bekjieet." Un dan lota woascht aun de vieet nich em Läwen, waut Christ aunbelangt. Wäajen daut sajcht hia, wan dee nich Woakjen haft, es dee doot. Un daut stukjst een bät, wan du die frajchst: "Waut hab ekj de latste Wäakj jedonen? Waut hab ekj met Woakjen bewäsen, daut ekj jleew aun Jesus?" Froag die de Froag mol deep. Hab ekj irjentwäm jewäsen, daut ekj aun Jesus jleew? De Froag jeit deepa aus waut wie ons bloos dit äwaläsen. Wan doa nich Woakjen sent, dan es de Gloowen doot. Daut es, waut Jakobus ons hia sajcht. De dredde Froag es: Waut es daut leet sennen? Daut leet doonen von de Sind. Un doatoo woa wie Aposteljeschicht 3, Varsch 19 läsen. Daut sajcht doa Aposteljeschicht 3, 19: "Dan schlot nu en junt un moakt junt opp, daut junt de Sinden vejäft woaren, soo daut vom Harn eene fresche Beläwungstiet äwa junt komen kaun." Daut sajcht doa: "Moakt junt opp, daut junt kjennen de Sinden vejäft woaren." Un ekj jleich daut, waut dee sajcht, daut doa es eene fresche Beläwungstiet. Un aule Zeichnissen, waut wie hieren von Menschen, waut sikj han to Gott bekjieet, dee sajen: Ekj haud met eemol Fräd. Doa wia nich mea dise Angst en mie, wan ekj schlopen jinkj, wan ekj morjen nich woa oppwoaken, daut ekj veloaren sie. Doa wia eene fresche Beläwung en die. Un wan du dee Beläwungstiet, dit Freschet noch nich beläft hast, dan moak ekj die Moot, jleew aun Jesus. Un de Denkjen hoolen wada aun ons es, wie waut doa aun Jesus jleewen, wie han dit beläft. Daut es Fräd en ons Hoat nenjekomen. En de vedorwne Welt, wie sent okay. Wäajen wie weeten daut no dit Läwen, dan es daut opp iernst nich. Wäm deel wie daut met? Daut dee uk kjennen de fresche Beläwungstiet erläwen. Daut dee kjennen uk dit Zeichnis han, daut Jesus haft mie jerat von eewjen Doot. Ekj bruk nich en de Hal brennen, daut ekj kaun bie Jesus sennen, wan ekj stoaw een Dach. Deel wie daut met de Menschen met, daut dee sikj oppmoaken von dee beeset Läwen, waut dee fieren. Saj wie dee daut, daut bloos met Woakjen vedeenen kaust du die daut nich. Ha wie Woakjen, waut doa bewiesen, daut wie aun Jesus jleewen? 2. Korinta, Kapitel 7, Varsch 10. Doa sajcht daut: Trua, dee von Gott es, bewirkjt een Omkjieren, wuaderch wie seelich woaren. Un daut woat kjeenem leet. Oba de Welt äa Trua wirkjt dän Doot. Weet jie, waut ekj dit läsen deed un ekj äwaläd mol, woo deel wie Menschen daut Evangelium met? Wan doa een Mensch es, dee es trurich, un wie weeten, daut dee es nich jerat, dan woa wie dän bloos mootich kjrieen. Hey, daut haft fein jeräajent, daut kaust mootich sennen. Wie doonen aulet, waut wie jleewen, toom dän bloos wada mootich kjrieen. Un ekj mol eemol sach Jesus dit en dis Varsch, daut sajcht, Trua, een Mensch, waut trurich es, dee von Gott es, bewirkjt een Omkjieren. Woa wie mol opphieren met Menschen emma bloos mootich moaken un hia soo opp dise Welt de kjliene Dinja, waut doa fein sent, bloos vetalen. Woa wie dee mol sajen, weetst waut, wan Gott die haft trurich jemoakt, daut meent, dee schauft aun die. Un dit es Omkjieren. Wan Gott een Mensch haft trurich jemoakt, un du weetst, daut de Mensch es trurich wäajen dän fält Radunk, dan halp dän dit to finjen. Nich met bloos sajen, dit es goanich soo schlemm. Kjikj mol, woo fein daut es hia. Trua, dee von Gott kjemt, bewirkjt een Omkjieren, wuaderch wie seelich woaren. Un ekj weet, daut jieda eena, waut de Radunk beläft haft, dee weet, daut dee wia schentlich trurich. Ver de Bekjierunk, ver de Minut, wua du die bekjieescht, weetst du, daut du dochst bloos, dit jeit nich. Wiels ekj weet, ekj wia doa. Ekj jinkj opp Kjnees un road un ekj säd: Gott, ekj kaun nich wieda. Daut wia eene Trua, waut Gott jewirkjt haud aun mie, daut ekj kunn omkjieren. Un ekj sie mie secha, daut daut es aun jieda eenen passieet. Woa wie nich Menschen bloos mootich moaken, woa wie ieescht mol äwalajen, es dit mau eemol eene Trua, waut Gott wirkjt aun däm, daut dee kaun omkjieren? Dan daut latste Poat von däm Varsch sajcht: Oba de Welt äa Trua wirkjt dän Doot. Weet jie, wan wie dee bloos woaren mootich moaken met, woo fein daut hia opp de Welt es, toolatst woat dee stoawen un dee haft doch de eewje Vedaumnis jekjräajen. Wäajen de Welt äa Trua wirkjt dän Doot. De eewje Vedaumnis, de Welt kaun nich de Radunk häastalen. Daut kaun bloos Jesus doonen. Spricha 28, Varsch 13. Spricha 28, Varsch 13 sajcht: Wäa siene Sinden velicht, woat nich Jlekj han. Wäa dee bekjant un doamet opphieet, woat Metleet finjen. Weet jie, wan wie daut nich toostonen, daut wie Sind han, ooda wie weeten sea goot, daut wie Sind han un jleewen, daut es nich soo, wie veläajen dee, daut sajcht, dee woat nich Jlekj han met daut eewje Läwen finjen. Oba dan sajcht et doa, wäa dee bekjant un doamet opphieet, woat Metleet finjen. Weet jie, daut wie motten mol bekjanen, daut wie sent Sinda un daut ons fält Radunk? Wie motten daut bloos mol toostonen, waut fa ons Dietsche daut rein gaunz schwoaste es, mol Dinja toostonen. Wie woaren daut nie nich toostonen, daut wie sent oppem orrajchten Wajch. Ooda wie wellen weens nich. Un dan sajcht et doa, wäa dee bekjant un doamet opphieet. Wan wie ons to Jesus bekjieren, dan lot wie de Sind mol doa soo. Wie hieren opp met waut wie deeden. Wie doonen nich wada de Sind fresch un fresch un fresch. Wie dreien ons de Sind dän Rigjen. Wie hieren opp doamet, sajcht de Psalm, de Spricha. De vieede Froag es, waut es daut Omkjieren? Un doatoo well wie ons läsen 1. Tessalonicha 1, Varsch 9. 1. Tessalonicha 1, Varsch 9 sajcht: Aulawäajen sajen see ons, waut fa Goodet daut jedonen haft, daut wie bie junt wieren. See vetalen ons, woo jie junt to Gott bekjieet haben un june Jetta veloten han, un woo jie nu däm woaren un läwendjen Gott deenen. Paulus sajcht hia soo, dee schrift no dise Tessalonicha, dan sajcht hee, doa es goode Vetal von junt. Dee sajen ons, daut doa sent Woakjen, waut bewiesen, daut jie aun Jesus jleewen. Waut kjennen de Menschen von ons aus Kjoakj sajen? Denkj doa mol goot äwa no. Un ekj ha dise latste Deel. Paulus sajcht hia soo to dise: Ekj ha jehieet, daut doa woat goot jerät von junt. Daut sajcht, doa aulawäajen sajen see ons, waut fa Goodet daut jedonen haft, daut wie bie junt wieren. See vetalen ons, woo jie junt to Gott bekjieet haben un june Jetta veloten haben. Kjennen dee von ons uk soo waut sajen, daut ekj kaun seenen, dee Maun, dee Fru, dee Jung, dee Mejal, von waut dee bekjant, daut dee aun Jesus jleeft, dee deit nich mea, waut dee ea deed. De Sind, waut dee haud. Daut es een Biespel, waut wie sea goot kjanen, daut es Flieejen. Een Mensch, waut met Flieejen jeploagt woat, un dee doamet opphieet, daut es een Dinkj, waut sea kloa to seenen es. Daut es to seenen, daut wan du aun Jesus jleefst un du die wajchdreist von Sind, daut doa sent Woakjen, waut daut bestädjen, daut du hast die bekjieet. Aposteljeschicht 26. Varsch 19 un 20 woa ekj doa läsen. Daut sajcht doa: Un doawäajen, Kjennich Agrippa, hilt ekj mie aun daut, waut mie vom Himmel jewäsen wort. Ekj prädijd daut ieeschte to dee en Damaskus un dan en Jerusalem un en gaunz Judäa un uk to de Nichjuden. Un dan sajcht hee doa, waut hee to dee jeprädicht haft. Sajcht doa, daut see endren sullen un sikj to Gott oppmoaken un daut dan met äare Woakjen bewiesen. Wie komen wada trigj doahan, waut daut sajcht: Bewies die met diene Woakjen, daut du aun Gott jleefst. Kjennen de Menschen daut seenen, daut du aun Jesus jleefst? Hast du Woakjen, waut du de Radunk wellen vedeenen, ooda hast du Woakjen, waut die wiesen, daut du hast dee jekjräajen un daut du hast dee aunjenomen? Weet jie, aun Gott jleewen, daut es met eemol die un giro total omdreien. Mol gaunz daut Jäajendeel von waut wie deeden. Wie hauden Sind en ons Läwen. Un ons jinkj daut scheen, wan wie kunnen soo sajen. Oba dan met eemol, dan worden wie en, daut ons fäld Radunk un waut wie doa aunnämen. Un dan wia wie gaunz omjedreit. Un wan de Menschen dan to ons sajen, du best äwajeschoten, dan woa wie sajen, ekj sie stendich dankboa doafäa. Daut es opp irjent soo. Daut meent soo väl, daut de Menschen han daut weens aul to seenen jekjräajen, daut doa es waut aun die passieet. Un wan dee aul to die sajen, daut du best äwajeschoten, dan doo nich to dee sajen, daut, no, daut es nich soo, dan saj to dee, nä, ekj sie dankboa doafäa. Wan wie mol driest woaren met daut Evangelium un wan wie to Menschen sajen, wan du nich uk woascht äwadreien un mol wajchdreien von Sind un Jesus bekjanen, dan woat daut Enj nich goot aun soo aus Hiob säd. Un mie felt daut Psalm bie, ekj jleew daut es von Asaf, dee sajcht, miene Feet hauden meist jejlept, waut ekj sach, woo goot de Gottloose daut hauden. Oba dan bekjikj ekj mie dee äa Enj un dan well ekj nuscht mea von dee weeten. Dan well ekj mien Gott fausthoolen. Ekj well nich met Sind metjeräakjent woaren. Wäajen wie han aul jelieet, daut de Sind brinjt dän Doot. Oba doa es eene Radunk un daut es Jesus. Hast du dee fa die aunjenomen? Un wan du hast, hast du daut aul to wäm jesajcht, daut dee uk kaun omkjieren? De latste Froag, waut wie ons wellen froagen, es: Waut es de Rajchtfoadjunk? Un wie hieren daut Wuat väl, daut dee rajchtfoadicht sikj selfst. Well wie mol seenen, waut sajcht de Bibel doavon? Well wie mol Reema Kapitel 5, Varsch 1 läsen. Daut sajcht doa: Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, hab wie Fräd met Gott derch onsen Harn Jesus Christus. Derch dän Gloowen aun Jesus Christus sprakjt Gott ons jerajcht. Soo aus wie aul säden, du kaust doa nuscht to doonen. Daut es bloos derch dän Gloowen aun Jesus Christus sent wie jerajcht. Daut sajcht de Varsch: Wie sent derch dän Gloowen jerajcht jeworden. Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, hab wie Fräd met Gott. Wie han met Gott Fräd erläft. Waut aun ons dit bewirkjen sull, daut wie aundre daut metdeelen, daut dee uk kjennen disen Fräd erläwen. Un dan sajcht daut, daut es bloos derch waut Jesus haft jedonen fa die un fa mie. Daut Opfa, waut Jesus doastalt, es daut wie kjennen, daut Gott ons kaun jerajcht spräakjen, wan wie daut aunnämen. Reema 3, Varsch 24 sajcht: Schenkjt Gott an de Rajchtfoadjunk ut Jnoden, derch de Radunk, dee en Christus es. Weet jie, daut es de loutre Jnod? Gott schenkjt ons de Rajchtfoadjunk derch Jesus. Un wie wellen doaraun denkjen, daut wie kjennen ons nich selfst aus jerajcht spräakjen. Daut kaun Gott doonen. Wan wie jleewen, daut daut Opfa Jesu es daut eensje, waut ons raden kaun, dan deit Gott ons rajchtfoadjen. Wie wellen daut nich selfst doonen. Wäajen wan wie daut selfst doonen, dan soo wie wada woakjen toom, wie wellen no Jesus komen derch waut wie doonen. No, wie wellen Woakjen han, wäajen wie sent en Jesus. De latste Schreftstäd, waut wie ons wellen bekjikjen, es 2. Korinta 15, Varsch 21. Stemt nich. 2. Korinta 5, 21. Daut sajcht doa: Gott moakt dän, dee von kjeene Sind wist, en onse Städ to Sind, daut wie derch am ver Gott jerajcht worden, soo aus daut ver am jellen deit. Un wan wie dän Varsch läsen un läsen un läsen, dän fält kjeene Erkjläarunk. Oba weet jie, waut Jesus daut gaunz schwoaste muak aum Kjriez? Daut dee dän hauden vekjielt, daut dee nich mol to kjanen wia, daut wia goanich Jesus sien schwoastet Dinkj. Un ekj weet, fa mie un die wudd daut sennen, wäajen aum Kjarpa lieden, soo aus wie en Sindachschool hauden, daut es tweschen die un Gott un daut deit schrakjlich. Oba Jesus sajcht en Matäus, waut dee aum Kjriez henjt, dan schriecht dee ut no Gott un sajcht dee: Voda, wuarom hast du mie veloten? Gott muak Jesus to Sind en diene Städ. Gott kaun nich met Sind waut to doonen han. Un Jesus wort to Sind, wäajen dee säd: Voda, wuarom hast du mie veloten? Daut wia, daut ons denkjen halpen, daut onse Sinden, waut ons doa aum Kjriez sullen henjen, jinkj Jesus doonen. Mie es daut wichtich, daut wie daut woaren aunnämen aule Dach. Openboarunk sajcht, Johanes schrift to eene Kjoakj un Jesus sajcht to dee: Mie es daut nich goot, daut jie luckwoam sent. Jie sellen entwäda kolt ooda heet sennen. Wäajen met eemol woa ekj junt ut mien Mul rutspien. Un wan wie disen Varsch läsen, daut Gott muak dän to Sind en onse Städ, dan woa wie doaraun denkjen, daut dee haft onse Sind betolt. Wie kjennen doa nuscht to doonen. Wie kjennen daut aunnämen, wan wie wellen. Un de Radunk derchkjrieen derch Jesus sien Bloot auleen. Oba waut von mie un die von doa aun aufhenjich es, es, wäm saj wie daut? Doa sent een Deel Menschen opp dise Welt, waut wie nich weeten, oba dee schrieen ut no Gott un kjeena sajcht dee daut. Ekj hab foaken Zeichnis jehieet, waut du sajchst, ekj socht soo lang un doa wia kjeena, waut mie halpt. Wie jleewen foaken, daut wan wie woaren gonen irjentwäm daut sajen, die fält Radunk, dee woat soo denkjen, daut helt nuscht aun. Oba wie weeten daut nich, daut de Jeist Gottes haft veleicht aul lang aun dän jeschauft. Mie jankat noch eemol Aposteljeschicht 26 läsen. Aposteljeschicht 26, Varsch 20, daut latste Enj sajcht doa, Paulus sajcht doa, daut see endren sellen un sikj to Gott oppmoaken un daut dan met äare Woakjen bewiesen. Weet jie waut, Paulus wia hia driest, dee säd: Endat mol. Dee sajcht doa to dän Kjennich Agrippa: Ekj sie bie de Nichjuden jewast un ekj sie bie de Juden jewast un ekj hab to dee jesajcht, jie motten junt oppmoaken, daut dee endren sellen. Woa wie mol driest dise Bootschoft rutbrinjen un to de Menschen, waut veloaren sent, to sajen: Du motst dien Läwen endren un von diene Sind loosloten un no Jesus kjieren. Jesus kaun die reinwauschen. Wan wie dise Froagen toopfoten doonen, de ieeschte Froag wia: Woo kjenn wie de Radunk kjrieen? De Auntwuat es: Wie kjrieen de Radunk derch Gottes Jnod. Bloos derch de Jnod. Buße doonen un jleewen aun onsen Harn Jesus aus ons eensja Har un Rada. Daut es woo wie de Radunk kjrieen. De tweede Froag: Waut es de radenda Gloowen? Von Hoaten bekjanen, daut Jesus dien perseenlicha Rada es. Jleewen aun sien Opfa un sien Oppstonen es de Grunt fa Vejäwunk fa daut eewje Läwen. De dredde Froag: Waut es daut leet sennen von de Sind? Es eene deepe Endanis em Kopp un em Hoat erläwen. onse Sind enseenen un entscheiden, dee doch to loten un Gott nofoljen. De vieede Froag: Waut es daut omkjieren? Es woakjen von eene Persoon, waut jleeft un bekjant haft, sikj von Sind wajchdreit un no Gott dreit un een Läwen aunfangt, Gott jehuarsom sennen. De latste Froag: Waut es de Rajchtfoadjunk? Daut es nich ons selfst. Daut es, woo Gott dän Sinda, dee aun Jesus jleeft, fa jerajcht erkjläat. Wie kjennen daut nich selfst, daut deit Gott. Nich wäajen waut hee vedeent haft, oba wäajen daut volkomne Woakj derch Jesus Christus. Waut Jesus deed, nich waut wie selfst deeden. Lot ons toop bäden. Voda em Himmel, wie danken die fa daut wie aus Kjoakj han daut erläft, daut wie seelich jeworden sent. Wie stonen daut too, daut du hast daut Opfa vollbrocht, eent un fa aulemol. Oba Jesus, von ons es velangt, daut wie daut woaren wiedabrinjen. Gott, du sajchst, daut wie sellen Woakjen han, waut daut bewiesen doonen, daut wie sent jerat. Herr, wie komen kort un froagen die om Vejäwunk. Un wie froagen die om Help, om Menschenforcht to veloten, daut du woascht ons halpen doaderch, daut wie kjennen Menschen komen sajen, daut doa es Radunk to finjen en die auleen. Du woascht een Dach trigjkomen. Wie weeten nich wanea, oba wie weeten, daut es aul nich lang. Un doa es soo väl Oabeit to doonen. Du sajchst, de Arnt es riep un doa sent weinich Oabeida, oba Gott, moak ons reed, daut wie woaren gonen un doonen, waut du hast, dien Velangen es to doonen en dise Omjäwunk. Halp daut hia tus en dise Kolonie auntofangen un soo wieda gonen, daut mea un mea Menschen sikj woaren no die dreien, von de Sind wajchdreien un no die dreien un jehuarsom sennen to dien Wuat. Halp ons, wan wie derch de Wäakj gonen, doaraun to denkjen, daut wie gonen eemol derch dit Läwen. Waut moak wie doavon? En Jesus sien Nomen bäd ekj daut. Amen.